Bonjour, chers amis de la presse, et bonjour à tous bann dimoun ki pe get nou lor internet. Aujourd'hui, c'est une conférence de presse de Reform Party. La dernière fois, la conférence de presse, c'était l'alliance Reform Party et En Avant Maurice. Aujourd'hui, c'est Reform Party qui fait la conférence de presse. Mo bizin koumanse, premierman, par prezant nou sinpati e kondoleans à la famille du policier ki'nn desede dan bann sitiasion bien atros, mo bizin dir, kot enn kamion inn tap ar li. E nou get video so madam lor bann rezo, tre emouvan, e mo kapav dir ki nou pran commitment ki lalwa pou boukou, boukou pli sever kont bann dimoun ki fer bann zafer koumsa, parski se inkrwayab lafason dont zot kapav fini lavi enn zenn de 27 an e osi enn zenn koup ki ena tou zot lavenir devan zot. Alor nou prezant ankor enn fwa nou sinser kondoleans e sinpati à la famille du constable Kaushik Dullunsing, ki'nn perdi lavi dan bann sitiasion bien atros. Nou osi, le but principal de cette conférence de presse, c'est surtout pou explik enn tipe a lapopilasion seki nou trouve pe arive la politikman, nou pe ariv ver lafin de lane. E ena bann zafer ki pe koze, par exanp, al donn 14em mwa. Nou tou kone ki bann travayer dan Moris, dapre lalwa, tou dimoun gagn 13em mwa. Me la, nou pe koz an term laposibilite de vini avek enn 14em mwa. Get sa. Nou pou bizin tre onet e tre sinser dan nou lapros. Si nou donn enn 14em mwa aster la, li pou kree enn problem enorm pou boukou bann petit e mwayenn antrepriz. Ena boukou bann dimoun ki vinn ver nou pou dir koumsa, yer mem, ena enn dimoun, ena enn garaz, tolie, pint, li pe dir, "Be kouma mo pou al fer sa? Kouma mo pou al pey 14em mwa bann anplwaye aster la?" Sirtou ki enn biznes, li bizin prevwar pou ki li kapav ena kas, pou li kapav al fer bann peyman ki ena pou li fer. Ou pa kapav vini koumsa enn kou dernie ler, nek dir tou bann petit e mwayenn antrepriz, dir tou bann biznes ki pe roul lekonomi, ki ou bizin al pey enn 14em mwa e li pa'nn prevwar, li pa dan so bidze, li bizin fer sa toutswit koumsa. Nou konpran ki zot pe dir ki ena omwin enn vintenn de, vreman de grann konpagni a Moris ki pe fer bann profi extraordiner e ki zot, zot ena lakapasite pou al pey, par exanp, enn 14em mwa. Me selman, konpran bien, zot deza pe pey li. Laplipar ladan deza pe pey li. Ena bann labank ki ou trouve zot pe pey 14em, 15em mwa zot bann anplwaye. Me sa bann ti biznes la, enn laboutik, kouma mo pe dir ou, enn garaz, enn dimoun, enn antreprener ki pe anplway bann dimoun, li inposib pou li. Ozordi, an novam, ou vini, ou vinn dir li koumsa ki bizin al pey 14em mwa bann anplwaye. Alor, ki pe arive ofet? Seki pe arive, se ki nou finn gagn enn gouvernman ki, pandan tout se zane, inn al dilapid le rezerv de Labank Santral, anmemtan zot inn vini, zot inn vinn andet pei plis, zot inn vinn pran enn tax ki apel CSG, fer bann travayer peye, fer zot anplwaye peye, zot inn tir 25 miliar de roupi, 25 000 milion roupi dan pos bann travayer ek zot bann anplwayer. E aster, zot dir ou kas la inn fini, kas CSG inn fini, parski zot inn partaze. Me ki pe arive? Seki pe arive, se ki nou pe remarke ki ena enn mank de responsabilite total, ke se swa o nivo di gouvernman, e la, mintnan, avek la deklarasion de lopozision ki, bizin dir, sokan, kan pe vinn koz zafer 14em mwa la, ki koumadir zot pe mont lezanser. Pe mont lezanser. Savedir bizin nek res donn kas pou ki al solve problem. Me laverite se kwa? Laverite se ki ena soufrans dan lapopilasion an term tou bann pri ki monte, ki kantite ser pe peye dan laboutik, dan sipermarse. Me pou alez sa soufrans la, ena de fason. Mazinn bien, se sa mo mesaz a lapopilasion, mesaz di Reform Party a lapopilasion, ena de fason ki alez soufrans lapopilasion kan ou ena enn monte de pri e ki dimoun pa kapav zwenn de bout. Premierman, se ki ou al met enn lord dan dezord la. Premierman, se ki ou fer bes bann pri. Se ki ou ale, ou al redwir linflasion. Se ki ou al pran bann mezir ki bizin, ki petet parfwa bann mezir difisil, me ou bizin fer li pou retablir lasitiasion, pou fer kas la gard so valer. E se sa ki inportan, se gard roupi la so valer. E non pa la deziem solision ki zot, zot apel sa enn solision, mwa, mo pa trouv sa enn solision, se zis al zet kas. Ale al dir koumsa, me mo pou donn ou sa, mo pou donn ou ankor kas, me ki pou arive? E se la kot tou lafime bizin sort dan lizie dimoun. Ki pou arive? Kan ou pou remet kas dan lekonomi, zet kas dan lekonomi ankor koumsa, be, ou pou ariv dan enn sitiasion kot ou pou ena enn lot spiral dinflasion. E pri pou kontigne monte, ou pa pou rezoud problem la. Se larezon poukwa mo pe dir ki seki zot pe prekonize pou nek al donn kas dan lame dimoun, zis pou gagn, kouma dir, fer gagn bon dan zorey, be li pou fer dimoun la gagn plis problem divan. Parski ou pou kree enn sitiasion kot pri pou monte ankor plis, parski linflasion se rising prices, kot pri monte. E la, ou ale, ou al dir, mo touy tou ti biznes dan Moris par fors zot al pey 14em mwa. E dezieman, ou pe pran kas, ou met dan lame dimoun, me kas la so valer diminie ankor plis. Seki ve dir roupi la perdi ankor plis valer, ki ve dir ki tou zafer pou ankor pli ser. E konpran bien, konpran bien, lasolision se zame de venir dir a tou lemond, mo pou donn ou plis kas, mo pou donn ou plis kas, mo pou donn ou plis kas. Lasolision se al pran bann mezir ki bizin pou fer lekonomi vinn rezilian, pou fer pri bese dan laboutik. Mo pran lexanp seki fek pase an Angleter. Seki mo pe dir ou la, se seki fer dan lezot pei. Alor, nou pran leka di Premie Minis britanik, Rishi Sunak. Li'nn vinn Premie Minis parski sa lot madam ki ti la, Liz Truss, ki'nn vinn Premie Minis apre ki bann konservater inn deside, li'nn tini zis 6 semenn. Ou kone kifer li'nn tini zis 6 semenn? Parski li, li'nn ale, li'nn dir, mo pou donn kas, mo pou bes tax, mo pou fer dimoun gagn plis kas dan zot lame. Dan 6 semenn, lekonomi la pe kraze. E Labank Santral Dangleter inn bizin pran bann desizion drakonienn pou al fer retablir lasitiasion moneter, kot liv sterlin ti pe kraze. Zot inn bizin sanz Premie Minis dan Langleter. Rishi Sunak, li pa ti le premie swa de konservater, sete Liz Truss. Me dan 6 semenn, akoz li'nn dir ou, mo pou donn kas, mo pou donn disik, mo pou donn gato, mo pou donn tou zafer, mo pou bes tax, li'nn bizin ale. Ek so minis de finans osi, ki ti apele Kwasi Kwarteng. Liz Truss e Kwasi Kwarteng, Premie Minis e minis de finans, ont dû démissionner en 6 semaines. E se la kot Rishi Sunak vini. Alor, o debi de 2023, ou al lor internet, ena li partou, li vinn dir ou koumsa, enn de so bann premie zafer ki li pou fer, se ki li pou redwir linflasion par lamwatie. Parski laba osi ti ena cost of living crisis. Cost of living crisis an Angleter, li dir ou, li pou redwir linflasion, lamonte de pri par lamwatie. Linflasion ti 10,2% o debi de set ane-si, 2023. E le Premie Minis britanik ki dir ou, ziska lafin lane, mo pou bes li par lamwatie, mo pou fer li bese par lamwatie. Me kouma li pou fer sa? Se avek bann desizion difisil, avek bann mezir fiskal ki pa nek fer plezir dimoun, me selman bizin fer lekonomi la vinn solid. E pou dimoun la so bienet, pou dimoun la so lavantaz, pou lavenir pei la. Alor la, li'nn resi, ou pou trouve partou lor internet, ou al gete, Rishi Sunak, Premie Minis britanik, inn resi, so gouvernman inn fer redwir linflasion de 10,2% a 4,6%. E zordi, la, aster la, so minis finans inn vinn anonse ki aster li pou al bes tax. Aster li pou al bes tax avan lafin lane, pou ki bann dimoun dan Langleter, bann Britanik, ena plis spending power. Setadir mintnan, zot purchasing power vinn plis, parski zot resi kontrol lamonte de pri, e mintnan zot bes tax pou ki dimoun la gagn plis disposable income dan so lame, e aster li kapav al fer Lanwel pli bien, li kapav fer lane pli bien. Isi, se tou lekontrer. Ou ena enn gouvernman ki'nn vini, ki'nn vinn zet kas, li dir ou 25 miliar CSG inn fini. Inn fini. Me si ou'nn pran 25 000 milion roupi CSG, ou pe dir ou'nn donn 1000 roupi bann dimoun anba 50, ki gagn lapey ziska 50 000, ou'nn donn 1000 roupi bann dimoun ki ena zanfan anba 4 an, ou'nn donn kas isi, ou pe donn 20 000 roupi. Me ki'nn arive? Eski tou dimoun so sitiasion inn vinn meyer kan Padayachee inn donn sa bann kas la? Lakestion, a Padayachy. Se ou'nn dir, ou'nn distribie 25 miliar larzan CSG. Me ki'nn ariv lekonomi? Kot nou ete zordi? Eski pri dan laboutik inn bese? Eski ou'nn reysi redwir linflasion? Eski ou'nn fer dimoun so sitiasion ek so purchasing power vinn meyer? Non, zet kas dan lekonomi, se pa enn solision pou retablir la sitiasion ekonomik e fer nou lekonomi vinn pli rezilian e ameliore lavi de tout un chacun. C'est la valeur de la roupie qui est importante. C'est pas donner plus de roupies qui est important. C'est augmenter la valeur de la roupie. Mo donn ou enn lexanp e mo fer popilasion konpran sa bien. Si ou ena 15 000 roupi e ou pe kapav aste seki ou bizin dan sa laboutik la, dan sa sipermarse la, ou pe viv bien. Double kas donn ou 30 000 roupi, me ou pa reysi aste seki ou ti abitie aste. Pa akoz ou gagn 30 000 roupi dan lame ki ou dir ou sitiasion vinn meyer, parski roupi la so valer inn grene e ou nepli kapav aste seki ou ti pe aste 15 000 roupi avan. Ki ou prefer? Donn ou 15 000 roupi, roupi la ena valer e ou aste seki ou bizin e ou viv bien, oubien double kas dan ou lame, dir ou ena 30 000 roupi, me selman ou pa kapav aste seki ou bizin aste e ou pas mizer, ou soufer. Zordi lopozision, mo soke kan mo tann lopozision parlmanter lot zour, MMM, Travayis, PMSD, ki pe vinn dir ou bizin donn 14em mwa. Eski zot realiz linpak lor tou? Ou kone backbone de nou lekonomi. Backbone de nou lekonomi. Sa kolonn vertebral ki tini sa lekonomi la. Se tou bann ti biznes, bann petite et moyenne entreprise. Les grosses entreprises, zot anplway enn nonb de personn. Zot enn vintenn de grosses entreprises a Moris. Me backbone ki fer multiplier effect, ki fer lefe miltiplikater dan lekonomi, se son tou sa bann biznes ki ou pe trouve lor sa lari la, kan ou desann, ou pran depi Rose-Hill, ou al ziska Port-Louis la. Dan tou le kwin, dan Flacq, dan Mahebourg, dan partou, tou sa bann antreprener, biznes, magazin, laboutik, tou seki ou pe trouve la. Me zot, kouma zot pou al pey sa 14em mwa la? Se konpletman ireflesi pou vinn dir enn zafer koumsa. E la, anplis, mo tann dir ki gouvernman, li, li pe prepar li pou li al pey sa 13 500. Mo pa kone si li pe fer li an desam, sa kou la la, pou li double li ou pa. Me tousala, nou bizin konpran enn zafer, kot kas la sorti. A sak fwa Reform Party, depi 2019, kan nou pe explik ou nou 80 reform, nou, nou montre ou kot kas la sorti. Nou, nou dir ou, nou montre ou, nou pou al fer enn lafidavit pou sa 80 reform la. Me bann la nek pe vini, nek pe dir ou pou donn kas, pou donn kas, pou donn kas, koumadir kas zot papa sa, kas zot papa zot pa ti pou done. Ki zot pe fer? Zot pe zet boukou lafime dan ou lizie. Se larezon ki fer nou dir ou ni Navin ni Pravin. Parski enn la inn fini tou, linn fini rezerv pei, linn andet pei, linn met CSG, linn aboli NPF, linn kraz partou. Sa se le gouvernman aktiel. E mintnan, ou ena trwa granper dan lopozision ki zot, zot pe vinn dir ou koumsa, al donn 14em mwa, san pran an konsiderasion seki va se pase pou tou le biznes a Moris. Pa get bann gro ki pe fer par miliar la, get tou lezot biznes la. Kan sa dimoun la perdi so travay, parski sa ti biznes ki pe anplway wit, nef, 10 dimoun la, zordi pa kapav anplway wit, nef, 10 dimoun, li bizin ferme ale. Lerla ki sa bann dimoun la fer kan zot perdi zot lanplwa? Dezieman, dir mwa enn zafer, tou sa bann zelev, sa bann zenn ki dan Sir Telfair Institute, CTI, dan Middlesex, dan UTM, dan UoM la, konbien pou vinn lor marse di travay? Kot sa travay la sorti pou donn li la? Kan ou pe dir al pey 14em mwa? Kot sa sorti pou al donn tou sa bann zenes la travay la? Zot pe reflesi seki zot pe fer ek sa pei la, se enn vant ozanser. Se zis parski eleksion pe vini, met for, gagn for. Nou, nou responsab, Reform Party li responsab. E tou seki nou pe propoz ou, nou pe montre ou kot kas la sorti pou nou retablir lekonomi. Mo repran lexanp de Rishi Sunak an Angleter, ki'nn pran enn challenge pou pran linflasion de 10.2% pou fer sa vini a 4.6%. Ou kone sa bann, kan ou gete lor internet, li pou dir ou the hard decisions that are had to take. Kan zot pe dir ou, kan li pe dir ou bann fiscal discipline ki'nn bizin instale. Ou kone kantite presion ti ena depi NHS avek tou sa bann ners la, bann dimoun dokter, et cetera, ki ti pe demann an increase in wages, enn ogmantasion salaryal de tou le nurse, de tou le anplwaye dan le sekter de lasante an Angleter. Ou kone tou sa bann dimoun travay lor border, immigration, et cetera, zot tou ti al fer lagrev pou dir koumsa ki bizin donn zot enn ogmantasion salaryal. Me boug la, kouma Premie Minis britanik, li'nn konn tini, li'nn konn pran desizion ki bizin, li'nn kapav fer fas a tou sa presion la, pou li kapav met lekonomi sir le ray, pou ki tou dimoun dan sa pei la benefisie. Isi, nou pena enn Premie Minis koumsa, me seki malere, seki nou ena trwa dimoun ki dan politik pandan plis de 50 an, ki zordi pe vinn dir ou bann zafer iresponsab. Lot zour, mo'nn ekout Reza Uteem, Arvin Boolell e Xavier Duval, zot konferans de pres. Mo bien kamarad ar zot tou, hein, mo pena okenn problem, ni ar Reza, ni ar Arvin, ni ar Xavier. E Xavier, mo koze regilierman ar li. Me selman, pa kapav dakor ditou ki ou rant dan enn vant ozanser pou ou dir koumsa, ou si ou vinn iresponsab azordi, kan bizin al koz laverite ar popilasion, kan bizin remet lekonomi sir le ray. Alor, sa se le mesaz prinsipal ki ti ena pou pase zordi. Pou lapopilasion konpran mwa bien, avek tou sif ki mo'nn travay, tou lekip inn travay, les mo explik zot kot nou ete, kot Lil Moris ete, parski zot bizin konpran laverite. E nou pou donn ou solision, nou pou montre ou, nou isi, nou pou kapav fer ogmant kas ki ena dan ou pos, me selman avek disiplinn. Me selman avek hard work, avek dir laber. Me selman avek prev e sif a lapwi kot kas la pou sorti pou fer sa. E non pa nek vinn vann ou tou kalite rev, nek pran kas zet dan lekonomi pou kre plis linflasion, fer pri mont plis, e ou pas plis mizer, e ou kraz roupi la, ou kraz lekonomi la. Sa pa kapav fer. Sa se zis bann sarlatan kouma Padayachy ki kapav fer bann zafer koumsa. Vinn invant bann zafer kouma CSG. Apre vinn dir ou 25 milion inn pran, disparet. Me se enn tour de prestidigitater, sa. Ki ete sa? Pa enn dokter, enn sarlatan, sa. Aster ou pe gagn lopozision ki pe vinn dir mem zafer. E sa bann dimoun la ki pou sanz sa pei la, sa bann dimoun la ki pou refer lavenir zenes. Laverite, se ki mem dan lopozision, ena dimoun inn ariv zot dernie lagar. Zot lor zot dernie lagar. Akoz sa, zot kone zot pena letan. Zot pe bizin al rivaliz Jugnauth, dan dir si li pe donn twa 10, mo pou donn twa 20. Si li pou donn twa 20, mo pou donn twa 40. Me se le pei, se lavenir de zenn, se tou lemond, lazenerasion fitir. Tou pou kit pei pou ale. Personn pa pou rod res dan enn pei koumsa, avek sa bann boug la ki pe rod rediriz pei. Seki pe dirize la, inn fini dilapid partou. E seki pe rod vini la, li pou fini tou ankor plis. Parski li pa pe vinn avek bann solision ki bizin, dan manier ki bizin. Parey kouma sa 80 reform ki mo'nn explik ou la. Alor, mo explik sa lapopilasion pou li bien kler. Kot nou ete dan Moris, pei la malad avek enn maladi. Alon dir pei la diabetik, pei la pe gagn diabet. E ki gouvernman pe fer? Li pe dir ou li pou donn ou plis disik. E ki lopozision pe fer? Parlmanter, li pe vinn dir ou koumsa, donn ankor disik, donn Red Bull. Donn zot tou enn Red Bull bwar. Ou pe donn diabetik bwar Red Bull. Sa ki zot pe fer la, parski dimoun ki gagn diabet la, ou donn li bonbon, ou donn li disik, ou donn li sik doz, ou donn li ladou. Li kontan li, li trouv sa bon li. Parski li pe gagn disik. Me ki pou ariv li divan? Li pou bizin al fer dializ. So lerin, so pankreas, so disan, tou kalite problem li pou gagne. E se la ou nou ete la. Lasolision, se pa al donn disik a bann diabetik. Lasolision, se al tret lamaladi. Lasolision, se al fer boukou plis lexersis, al gete ki ou bizin fer aster pou redir ou to diabet. Se la ou le pei ye. Pa vinn dir pou donn plis kas, pou donn plis kas, pou zet kas dan lekonomi koumsa, ki pou mont tou pri e pou fer tou zafer vinn ankor pir e pou destabiliz tou sa bann indikater ekonomik ki ena la. Si nou kontigne koumsa, mem avek seki Jugnauth pe dir, oubien seki Bérenger Ramgoolam pe dir ou, be ou pou al fini lor standby arrangement de la FMI. Ekout mwa bien ki mo pe dir ou. Al demann tou bann ekonomis, al demann tou bann dimoun ki pe konpran ki pe arive. Kot nou ete avek Moody's, nou res enn dernie kran pou nou tom dan kategori junk. Kot nou ete avek FMI, nou pou al lor stand-by arrangements. Si ou kontigne pran kas nek zete koumsa, e ou pena lezot sours de reveni, e ou pa pe kapav refer ou lekonomi monte. E se sa seki pe pase la. E zot pe kontigne zet lafime dan lizie dimoun. Alor, se sa mo mesaz. Si ou anvi konpran le vre solision pou Lil Moris, mo fer enn apel du fond du cœur, isi, tou dimoun dan Reform Party. Le 8 desam, lamem la, lor laplas taxi Beau Bassin, nou pou explik ou quelles sont les vraies solutions pour l'île Maurice. Ki bizin fer, kot kas pou sorti, ki bizin met an plas pou ki nou kapav vremem reamenn seki bizin amene pou enn nouvo Lil Moris, sa 80 reform ki nou'nn explik ou, dan manier ki nou'nn explik ou. E pou ena ankor lezot zafer ki mo pou explik ou sa zour la. E tou nou bann kamarad pou explik ou sa zour la. Extreman inportan ki ou vini an gran nonb. Parski dimoun, avan eleksion, ena de fason ou al vote. Swa ou al vot dimoun ki pe kouyonn ou, ouswa ou al vot dimoun ki pou ale pou tir lafime dan ou lizie pou fer lavenir ou zanfan. Dimoun ki kouyone la, li pli fasil, so travay pli fasil, li pou al kouyonn dimoun. Dimoun ki pe vinn koz laverite pou tir lafime dan ou lizie la, so travay pli difisil, li. Lot la la pou donn ou sa sik doz la, sa goulap jamoun la, avek sa ladou la. Me mazine ki pou ariv ou divan, parski ou fini gagn diabet. Ou pou al fini dan dializ, ou pou al fini dan bann problem bien grav. Me isi, nou pe montre ou laverite. Nou pe montre ou le vre solision. Nou pe montre ou kouma redres pei la, kouma amenn enn nouvo Lil Moris pou tou dimoun. Met lord dan dezord la, donn sakenn so sans, fer lavenir zenes la, e reamenn prosperite e lazwa pou tou lemond. Parey kouma ou trouv pe fer dan lezot pei. Me pa avek sa bann sarlatan ki ou ena isi la. Ki dan gouvernman, ki dan sa lot trwa parti lopozision la, zot inn rant dan enn zwe. Enn zwe ki apel fer monte lezanser pou gagn vot dimoun. E nou, nou pa krwar dan sa foste la. Ben vwala, toutaler mo pran zot kestion e tre vit mo pou pas zot Géraldine, parski azordi se osi la zourne internasional kont laviolans kont bann madam, e Géraldine pou koz lor la, e apre Hansley pou adres zot kelke mo avan mo pran zot bann kestion. Mersi boukou. Alors, bonjour à tout le monde, bonjour tou nou bann kamarad de la presse, bonjour à tou bann ki pe swiv nou lor bann rezo. Kouma Rocher fek dir, zordi se la zourne internasional, donk le 25 novembre, pou eliminasion de bann violans kont bann fam. E la, mo ena enn panse spesial pou tou bann madam ki finn viktim de zot bann bouro, bann fam ki finn perdi lavi anba te. Mo ena osi enn panse spesial pou zot bann zanfan ek zot bann fami ki pa kapav fer le dey d'enn tel trazedi. An enn mwa, oktob a novanm selman de set ane-si, nou finn gagn trwa ka, trwa madam ki finn mor avek bate. E dan laplipar bann ka, kan nou koz violans kont bann fam, se souvan zot konzwin, zot mari, oubien zot ex-petit ami ki finn touy sa bann madam la. E tousala defwa pou bann sinp zistwar de zalouzi. Me kan nou get lasitiasion zordi, nou demann nou, be ki bann lotorite pe fer? Ki le gouvernman pe fer? Depi 55 an, ki bann diferan gouvernman, Travayis, MSM, anfin wi, nou konn zis sa de la mem, Travayis, MSM, Ramgoolam, Jugnauth, depi lindepandans, be ki zot pe fer pou ki zot vinn about de sa problem la? Eski ou kone ki dan nou kod penal, dan nou lalwa ki dat de 1838, ena enn parti ladan ki, on dire, toler lefe ki enn mari li touy so fam? Les mo lir zot sa seksion la, la section 242 du Criminal Code : le meurtre commis par l'époux sur son conjoint ainsi que sur le complice à l'instant où il les surprend en flagrant délit d'adultère est excusable. Savedir, dime, enn madam, so bonom trouv li pe tronp li, parski bonom la kikfwa li pa tre parfe, oubien li anvi refer so lavi, li vini, li touy madam la, li bat li, be lakour kapav exkiz li. Vouzot, be ki sanzman nou pe koze? Ki bel bel lalwa, bel bel lamann, bel bel order nou mete kan alorizinn mem dan nou lalwa pe soutir sa kalite problem la. E ou pou etonn ou ki kan enn madam pe soufer d'enn relasion toksik, violan, lapolis mem pa pran li oserye. Be samem ki nou, nou dir bizin reforme, bizin reget tou sa bann sistem la ek vinn avek bann vre mezir pou nou kapav konbat sa fleo de nou sosiete la. Zordi, fasil pou dir ki lalkol, ladrog ki alorizinn de bann problem de violans. Me ki pe fer pou eliminn sa bann sours de sa problem la? Lalkol, gouvernman ale, gouvernman vini, kouma dir enn vas ale. Dir ou mem lalkol pa bon, me selman mete mem tax, mete mem tax, parski ou kone dimoun la pou aste mem e lakes pou ranpli. Ladrog osi, pa koze. Se enn nouvo pilie de notre économie, on dirait. Eski ou ti kone ki kan pena deviz lor marse, kan pena deviz dan pei, trafikan ladrog pa fouti travay? Parski zot pena kas pou al aste zot ladrog. E lerla bann konsomater revolte, me se lerla ki ou trouv tou kalite problem de violans, lerla ki ena tou kalite deli, ki ena tou kalite krim ki zot vinn fer. Alor, selon bann statistik, enn madam lor trwa ki ena plis ki 15 an, zenn fi, bann fam, mem bann inpe pli aze, zot viktim de violans, ki li violans fizik, ki li violans verbal, ki li violans psikolozik e mem violans sexiel. Me kan nou pe koz violans sexiel, viol konzigal mem, li pa existe dan nou lalwa. Li pa etonan ki lakour gagn boukou difikilte pou deal avek sa kalite kes la. Lapolis pa koze, ant bann macho ki pou imilie madam la ankor plis kan li pe al donn enn depozision pou dir ki so misie inn bat li oubien ki li gagn bate avek so kopin, et cetera. Ena osi bann ki mem pa pran ou oserye, mem pa pou pran plint la, sou pretex ki madam la dime pou vinn tir so plint. Me poz nou lakestion, kifer madam la li vinn tir so plint? Eski ena bann ankadreman neseser? Eski ena bann fasilite neseser pou pran sa madam la an me? Bien souvan non, mem so fami inn vir ledo ar li, e li pena lot swa ki pou retourn dormi kot sa bouro la, res avek sa mari ki pe bat li gramatin tanto la. E ou imazinn ou, ena zis kat shelter dan Moris. Minister Fam limem finn demann enn letid, finn fer enn rapor lor lasitiasion pou swadizan venir à bout de ce problème. Dan rapor la, dir ou ena zis kat shelter pou bann madam e li pa sifizan. E dan enn PNQ, il y a quelques semaines de cela, kan Leader Lopozision poz enn kestion lor zisteman laviolans kont bann madam a madam Koonjoo-Shah, li dir ou pena bidze pou aranz shelter. E ou la, par milion, par miliar pe depanse dan koltar, dan beton, smart city, tou kalite proze farfeli ki pa kone kan li pou vinn profitab pou lepei. Sa ou pe kapav depanse, ou pena kas pou fer shelter pou bann fam viktim de violans. E madam Koonjoo-Shah, so repons ki ete li, kan Leader Lopozision pe poz li enn PNQ, be ki ant 2005 ek 2014 pa ti ena violans kont bann fam? Samem ou concern? Savedir si ant 2005 ek 2014 ti ena violans kont bann madam, be gard kontigne, 10 an sa pe kontigne. Sa ki so concern. Seki pe pase dan so minister, seki sor ki pe rezerve a bann madam, pa konsern li, li. Li konn zis tam-tam oubien galoupe al defann so Premie Minis lor radio pou bann size ki pa konsern li, pou bann zafer ki li pa metrize. Antouka, nou, enn langazman, donk, ki nou pe pran, se ki tousala pou bizin revwar. Enn reform total de sa sistem ki soutir bann kriminel, bann bouro, sa, biensir, li bizin koumans par ledikasion. Depi tipti, bann zanfan, zot bizin konn zot drwa, zot bizin konn respekte drwa zot prosin egalman. Li pas osi par enn reform de tou nou sistem lapolis, kouma pou ankadre sa bann viktim la, e osi le sistem zidisier. Anfet, tou sa letan la, donk, pa finn fer nanye de konkre ni de serye pou konbat sa mal de nou sosiete la. E zordi, le leader de lopozision pe fer gran, gran kanpagn, li pe dir kan li pou revinn dan gouvernman, revinn o pouvwar, sa pou enn priorite. Me tou sa letan la, zame PMSD pa finn dan gouvernman, me ki finn fer? Sert, an 2016, finn ena kelke amandman a lalwa pou fer bann lalwa vinn pli sever, Me apar sa, ki finn fer? Zordi pe met bel bel lafis kont violans kont bann madam. Bel kanpagn Xavier Duval ek Paul Bérenger pou al fer kont violans pou bann madam. Me la, mo krwar, pou zot kapav fer sa, zot partener an alians, Ramgoolam, mo krwar zot pe bizin ferm li dan lasam la, pou zot kapav al lager pou drwa bann fam, pou lager kont violans kont bann madam. Anfin, tou sa pou vous dir, vous autres, ki sa sitiasion la, li nepli kapav tolere e ki okenn sa bann parti tradisionel la pa finn montre enn reel volonte pou met enn frin a sa problem la. E nou, nou pran langazman ki nou pou okip sa problem la, nou kone ki bizin fer e nou kone kouma pou fer li. Dakor. Mersi boukou, Géraldine. San tarde, mo pas zot Ansley, pou adres zot kelke mo e apre nou pran zot bann kestion. Bonzour nou bann kamarad de lapres e bonzour a tou bann internot ki pe regard nou sur tou bann rezo. Mwa, mo mesaz azordi, li tre, tre rapid, sirtou akse sur nou meeting le 8 desam isi a laplas taxi, Beau Bassin, apartir de 6 er. Sa meeting la, se enn moman tre inportan sur lesikie politik ki pe vini, parski nou fer enn apel a tou bann patriot. Nou'nn ariv enn ane pre-elektoral, donk 2024, definitivman, parlman pou ferme, pou ena eleksion, donk eleksion pe arive tre rapidman. Donk pena, nou pa pe dir ou eleksion deryer laport, nou pe sipoze, sa se enn facts. Donk la, nou pe fer apel a tou bann patriot, tou bann Morisien ki kontan zot pei. Parski nou'nn fini trouve, nou pe trouve an se moman, bann vie parti politik, kouma zot fonksione. Azordi, zot pena bann solision pou lekonomi, zot pena bann solision pou dimoun, zot zis la avek bann mezir popilis pou esey fer dimoun vinn vot zot, me zot pena a ker ditou lekonomi e lakalite de vi de bann Morisien. Donk, azordi, sa meeting de Reform Party le 8 desam a 6 er Beau Bassin, se enn apel ki nou pe fer azordi a tou bann Morisien ki kontan zot pei, ki anvi enn vre sanzman dan lepei, ki ena enn vre vizion pou lekonomi di pei. Zordi, zot bizin prezan pou donn nou sa lezitimite la pou al vink sa bann parti ki la, ki pe detrir nou pei depi 50 an. Nou lekonomi azordi o bout de lesoufleman. Det piblik inn ogmante par plis ki 200 %. Kan Parti Travayis ek so bann akolit inn ale an 2014, nou ti plis ki 350 miliar, zordi nou plis ki 500 miliar det lekonomi. Donk, zot pa'nn fer nanye, zot inn fer zis detrir zot lekonomi. Donk, kouma Roshni inn explik ou zis avan, ki zot bann mezir popilis ki zot pe pran, me sa pe deservi lekonomi. Donk, zot pe tie lekonomi, zot pe touy nou pei, ek nou lavenir, li bien sonm. Zordi, nou bizin Reform Party e nou bizin vinn ekout sa 80 reform la e donn nou sa lezitimite la pou dir wi, Morisien, le patriot morisien anvi met an plas sa 80 reform la e nou bizin ou. Donk, nou bizin ou prezans le 8 desam a 6 er, plas taxi Beau Bassin, vinn sanksionn bann ansien parti politik ki pena okenn vizion, zot zis la pou zot prop benefik e benefik zot bann dimoun ki otour zot. Nou, o nivo di Reform Party, ek nou, bann parti ki avek nou, ek nou bann kamarad, nou la pou vinn propoze, pou vinn propoz ou le 80 reform ki nou pou met an plas. Nou'nn fini pran enn angazman solanel opre de lapopilasion, me nou bizin lapopilasion pou nou kapav fer li. E nou pou fer enn afidavit pou vinn zire ki sa 80 reform la, enn fwa ki nou dan gouvernman, nou pou fer li, e sa se enn angazman solanel ki nou pou pran opre de lapopilasion. Donk, ankor enn fwa, nou trouv zot, mo trouv zot avek tout lekip Reform Party le 8 desam, apartir de 6 er, plas taxi Beau Bassin. Mersi boukou. Mersi, Ansley. E si zot ena bann kestion, mintnan, adres kestion la a enn parmi nou, nou pou reponn zot. Mersi. Eski le 8 desam, se debi de zot kanpagn ziska lezeleksion, setadir zot an kanpagn ofisielman? Wi. Oubien se enn apre, petet mars lane prosenn? Non, nou pe pans, biensir, nou ena le 8 desam isi a Beau Bassin ki pou lansman, ou anvi apel li lansman de lakanpagn, ok, nou apel li lansman de lakanpagn. Me se vre ki an zanvie, fevriye, bann aktivite politik an term de meeting, tousala, li diminie inpe, parski ena telman de fet reliziez, me osi an zanvie, fevriye, ena boukou lapli, inondasion, petet ena siklonn osi. Alor, zeneralman, se koumsa. Me la, desam, wi, nou kapav apel li lansman de lakanpagn, sirtou isi a Beau Bassin. Parski isi, ou kone, nou'nn fer boukou travay dan le dernie mwa a Beau Bassin pou al fer dimoun, koumadir, reflesi lor boukou zafer. E nou'nn trouv enn, kouma apel, enn momentum extraordiner. Me la, nou anvi konkretiz sa momentum la dan sa meeting la, me osi nou pou invit nou bann dimoun inpe partou otour de lil pou et prezan se zour la, a laplas taxi a Beau Bassin isi. Li inportan kouma Ansley dir ki dimoun la vini. Ou kone, parski dimoun kontan gete konbien dimoun inn al dan meeting. Hein, li kre enn deklik. Gagn gran lafoul dan enn meeting pa fer ou gagn eleksion. Sa nou tou kone sa. Me selman li kre enn deklik an term de vizibilite, e tou dimoun ki, koumadir, ena enn ti dout dan so latet kan li pe kalkile, li dir, "Ebe, pa ena ti gagn boukou dimoun laba." Alor, bizin sa vizibilite la. Li pa neseserman ki li pou dir ki kan ou gagn gran lafoul, ou gagn eleksion, hein. Me selman enn gran lafoul, li montre ki dimoun ar ou, ki dimoun dakor avek ou bann 80 reform, ki dimoun anvi sa sanzman, dimoun anvi sa nouvo Lil Moris la. E dimoun, kouma Ansley fek dir, li pe sanksionn tou seki inn arive osi. Sa gouvernman la bizin ale. E sa bann dimoun ki zordi, kouma Ramgoolam, Bérenger par deryer li, pe dir ou vinn sov Lil Moris la, se totalman fo. Se zot dernie lagar, e zot pe rod, koumadir, enn dernie bout, avan ki, koumadir, zot karyer vinn dan zot krepiskil. Wi, prezidan nimero 20. Be mo pou anons ou le 8 desam, mo espere ou vini. E la, le 8 desam, non selman mo pou anons ou kot mo pou poz kandida, me selman mo pou anons osi 20 candidats du Reform Party qui vont être présentés. Alor, nou pou ena trwa batch de 20. 20, 20 et 20. Premier batch de 20 sera présenté ici, là. Bann chef de file dans les 20 circonscriptions. Bann chef de file dans les 20 circonscriptions, enfin, dans plusieurs des circonscriptions, et aussi nou bann kamarad ki join nou. Alor, 20 dimoun pou et prezante se zour la. Mo pa dir plis, nou gard li enn sirpriz osi. Me omwin dimoun, nou pa pe koz kandida potansiel, se pa ki ete nou, hein. Kan nou pe dir, nou pe met sa 20 dimoun la, 20 dimoun ki gagn tiket, desann dan zot sirkonskripsion, koumans fer zot travay apartir de 8 desam. Pou nou fer konferans de pres avek bann kondoleans pou sa polisie la, epi enn ti zanfan 9 an. Sa osi, wi. E dan Baie du Tombeau. Mo exkiz mwa, mo ti pou dir sa osi. E ofet, se enn zafer atros, me tousala pe tous sa sekirite routier. Kouma ena dimoun san lisans pe roule, kouma dimoun pe touy dimoun lor lari. Me tousala, li pe montre ou enn move zestion de zafer di pei an fonksion de enn lese-ale, enn sey de tolerans, e bann dimoun pe krwar zot kapav fer seki zot anvi. Inn ler pou ramenn disiplinn, inn ler pou, kouma nou abitie dir, met enn lord dan dezord la. Ena plizier ka ankor ki nou trouve parey, me get sa, kot nou arive zordi, se enn mank de leadership, kouma dir, a la tet di pei. Me kan ou pe get seki Ramgoolam pe rod revini, tousala, me li pe fer dimoun per. Otan dimoun pe gagn per ar Jugnauth, seki inn fer ar pei la, kantite diktater linn vini, kan zot pe trouv Ramgoolam, ou pe rod revini la, be zot pe gagn ankor plis per, kouma dir, defi morir. Voilà où on en est. C'est la raison pourquoi nou bizin sa 80 reform la e sa nouvo Lil Moris la. Taler ou koz lanplwa, ou pa dakor avek 14em mwa la, me yer mo trouve ki gouvernman inn sanz scheme de prim a lanplwa osi. Inn fer so bann dele sorti depi 1 an vinn lor 3 mwa. Absoliman. Li aplik ankor dimoun anba 61 an osi. Donk, le jeu est là. Enn pe dir pa isi, sa mem. Pe retourn laba. Get, mo pou dir ou enn zafer, tou sa kas ki Padayachy, sak kou inn pas bidze, inn vinn dir, mo donn 1000 roupi pou bann dimoun, alon dir, ki pe gagn lapey ziska 50 000, mo pe donn 1000 roupi pou bann personn aze, eski linn solve le problem? Mo poz ou lakestion. Mo retourn zafer la, parski gouvernman vinn dir, "Oh, mo donn kas, mo donn kas, mo donn kas." Mwa, mo poz lakestion. CSG, ou'nn pran 25 000 milion roupi. E zordi, ou pe vinn dir, "Mo donn sa popilasion." Dan parlman, li donn enn lalis. Li depans lor tel zafer 800 milion, li depans lor tel zafer 2 miliar, li depans antou 25 milion. Me ki'nn arive? Zet kas dan lekonomi, redonn kas dan lame dimoun, eski linn solve le problem pou tout lapopilasion? Larepons se non. Eski linn konplik le problem? Larepons se wi. E se larezon mo pran lexanp de Langleter. Ou bizin take the hard decisions. Ou bizin fiscal discipline. Ou bizin kapav dir non kan ena pou dir non. Enn gouvernman ek so lopozision pa kapav nek dir, "Mo donn kas, mo donn kas, mo inprim biye, mo donn kas." Me lerla ki arive, pei la fini, kas la pena okenn valer, tou dimoun so lavenir fini la. Samem zot pe fer. Samem mo pe dir ou diabetik, ou pe donn li disik. Ou bizin konn tret maladi la. Ou bizin fer lekonomi vinn rezilian. Ou bizin kapav dir non kot ena pou dir non. Lerla ou enn gouvernman responsab. Lerla ou pe azir dapre lamoralite. Lerla ki ou pe get lavenir zenes e ou pe pran bann desizion pou le bien di pei. Me ou pa kapav nek vinn dir, "Mo pou done, mo pou done, tou zafer pou done." Me kan tou inn fini done, ki res pou done, hein? Poz lakestion. Geraldine, le konba kont laviolans de fanm, sa dwa pa touzour et enn zafer difisil. Si bizin gete, bizin met enn polisie devan laport tou lakaz ki ena dan Moris, me la. Pa forseman met enn polisie devan lakaz tou dimoun dan Moris. Deza, nou dir li bizin koumans a la baz mem avek ledikasion. Parski nou dan enn sistem patriarkal, nou ankor ena sa tandans, kouma dir, garson bizin zwe ek fizi, tifi bizin zwe ek poupet. Tousala ena pou sanze, donk o nivo de ledikasion mem, il faut revoir tout ça. Apre, kan nou pe kre enn inite spesial dan lapolis pou okip sertin problem, ou pa kapav kre enn inite, ou met zis de pele, trwa tondi pou travay laba. Li bizin vremem enn lekip. Kouma zot kapav fer striking team, kouma zot kapav fer l'ADSU, kouma zot kapav fer bann lezot inite, ke, kouma dir, pou al kraz kor lapopilasion, si nou kapav dir. Sa, li pa inportan ki ou met enn lekip vremem kosto, solid, forme pou okip sa problem la? Se enpe dan se sans la, se pa kestion met enn polisie devan sak laport dimoun. Me bizin, kan pe dir pou fer enn zafer, stick to it e fer li kouma bizin. E ena enn swivi, enn monitoring. Zordi ena tou kalite order, protection order, occupancy order, tenancy order. Konbien fam kone ki zot gagn drwa, si zot viktim de violans, al lakour, lakour donn enn papie, mari la ki ale, pa zot ki bizin pran zanfan, pran pake, retourn kot mama? Konbien fam zordi dan Moris konn sa? Pa boukou. Occupancy order la mem la, la. Konbien ki lakour done? Pa done, fer enn ti aranzman, misie la vinn promet ki li pou, kouma dir, ena enn meyer konportman, bye bye Charlie, ale. Me landime, li real trap fam la, li rebate. Donk, se sa ki bizin sanze. Lalwa li la. Ena kiksoz kapav fer, me zis pena volonte, pena swivi, pa donn bann resours ki bizin, kot bizin, pran kas, fer gaspiyaz, fane, fer labous dou. Se enn problem dinplimantasion de lalwa, de... Wi, mank de volonte, dinplimantasion, de konpetans osi. Tousala, nou bizin okipe. Misie Baden, inn koze, ena bann gran devlopman politik lane prosenn pou parti la. Oh, ou pe dir mwa sur la deklarasion de Paul Bérenger. Ena boukou dimoun inn dir sa, li an partikilie. Wi. Eski ou fer parti de sa reifikasion de... Mo panse sinserman, mwa, ki Jugnauth, li pou pas bidze an zin, e kouma li fini pas bidze an zin, e li pou redonn ankor tou kalite gato, disik, goulab jamoun, ladou ki pou, kouma dir, fer bann diabetik ki mo pe dir ou la, zot sitiasion anpire, lerla li pou donn nou eleksion. Alor mwa, si ou demann mwa, personelman, mo panse ki lezeleksion, se a 90 %, mo refleksion dir mwa ki sera ver fin zilye, debi out de lane prosenn. Parski li pa pou gard enn gran letan ant li pas bidze, li donn nou tou sa bann espes gato disik la. Apre, lerla, li pran le risk ki ena gro, gro skandal kapav eklate kont so gouvernman. Li pa pou fer sa. Li pou donn seki li pou done, li pou disoud, li pou donn nou eleksion. Sa se mo refleksion avek seki nou diskite dan Reform Party. Me kan ou pe dir mwa, Bérenger pe dir, mo ena bann gran devlopman politik, et cetera. Enn zafer ki interpel mwa, mo pou dir ou fransman. Mo'nn ekout enn bout zot diskour Chemin Grenier. Ofet, mo'nn lir lor L'Express, apre ler mo'nn al ekout video la, sa bout la. Mo trouv Paul Bérenger dir ki, ou kone, gras a amannman konstitisionel ki ti amene dan lepase, Jugnauth pa pou kapav ranvway lezeleksion. Parski konstitision, aster, li prevwar ki, mem si li ena trwa kar mazorite dan parlman, be fode toule 100 % dimoun laba vote, e anmemtan, pou bizin ena enn referandom. Alor, sa sitiasion legal la fer ki Jugnauth pa pou kapav ranvway lezeleksion zeneral. Seki Paul Bérenger dir dan Chemin Grenier, mo'nn ekout video la, e mo'nn lir lor L'Express. Me kan mo lir sa, mo bien kontan, parski inn pran li tou sa letan la pou al realize ki mo ena rezon. Parski se seki mo'nn dir pandan tou sa letan la, ki Jugnauth pa pou kapav ranvway lezeleksion zeneral, parski lakonstitision prevwar ki mem si li pe dir ou li ena trwa kar, be sa pa sifi. Pou bizin ena 100 % vote e bizin fer enn referandom dan sa kontex la. Me mo pou dir ou enn zafer, ki kart lopozision ena dan so lame, ki mo'nn dir tou sa letan la pou anpes Jugnauth kontigne fer ek so Padayachy, ek so gouvernman, ek so Jagutpal, ek tou seki ena, kontigne fer domine sa pei la, fer domine lepep? Ki solision ena? Se lopozision fer set dimoun demisione. Konbien fwa mo'nn dir sa? Zordi, mo trouv Bérenger pe vinn dir dan semenn grenie, ah, ou kone, me sa la pozision legal de Roshi Bhadain, ki ti dir depi konbien letan, aster li osi pe vinn dir parey, malgre ki li dir lekontrer dan lepase. Li ti dir pa anvizazab, ou rapel sa. Right? Mintnan, li pe vinn dir sa. Ki sa fer mwa krwar? Petet ki le devlopman politik ki li pe koze la, se ki pou ena enn demision de sertin de depite de lopozision, ki pou presipit lezeleksion zeneral, parski se zot dernie kart la. Parski si ou demisione an zanvie, ou azout 6 mwa, me ou'nn ariv zwiye, me Jugnauth pou al met sa, sa lepok la mem. Sel fason, se si ou fer li inpe pli avan, an desam. Lerla ou blok sa kart ki li pou al zwe bidze an zin la, be ou pou ena parsiel. Pou bizin met set parsiel dan set sirkonskripsion dan Moris, ki pou vinn inposib pou li, anmemtan al pas bidze. Alor, eski Paul Bérenger aster pe dakor ki set dimoun dan lopozision bizin demisione? Petet li konpri limem, parski li ek Rajesh Bhagwan, zot sispann sink seans. Zot ti al an konze an out, zot rantre, premie zour al travay dan Lasanble, zot sispann sink seans. By the time ki zot retourne an desam, Lasanble pou re al an konze ziska mars, e zot pou asize, zot pou gagn kas. Me mo pa kone, se pa zot anvi asize. Kapav akoz samem lopozision parlmanter pe dir donn 14em mwa la, parski zot anvi gagn ankor inpe kas zot osi. Petet ki zot lapey depite 200 000 la pou vinn 400 000 la. Non? Kestion, lekours a kat Premie Minis, nou trouve ke Nando Bodha avek Rama Valayden. Nando Bodha pa dan lekours, mo pou dir ou fransman, get Geraldine. Li prezante kouma Premie Minis. Non, li gagn drwa prezante, me mo pe dir ou li pa dan lekours. Lekours, ou pe dir mwa. Kifer mo dir ou li pa dan lekours, parski ena enn gro problem lor li la. Ena enn gro, gro problem lor li. Geraldine fek koz zafer zourne internasional azordi, inn koz lor bann madam, tousa. Me seki mo konpran, ena enn gro problem lor li ki mo sir bann Jugnauth Ramgoolam pou tire biento. Donk, pou ou, li pa'nn konkiran valab, ou se... Non, mo pe dir ou, mo ransegnman, se mwa ki ena enn problem grav. Se seki mo pe dir ou. Me mwa, mo pa pou al zwe sa zwe la. Mo pa pe mem dir ou ki zafer. Me mo sir Jugnauth ek Ramgoolam pou vinn ar sa pli divan. Sa mo sir. Me sesi di, wi, lekours Premie Minis dan Moris, se swa ou remet Pravind Jugnauth, swa ou reamenn Navinchandra Ramgoolam ek tou seki li pe sarye ou donn li 250 milion, ouswa ou met Roshi Bhadain e ou gagn sa 80 reform la e ou gagn nouvo Lil Moris. Le swa e kler. Pou mwa. Dot kestion? Émilie? Non? Non? Dakor, mersi boukou. Bon week-end à tout le monde. On se voit la semaine prochaine.